Jadi, dos ma tahinta molo tung ahu na mangkatahon di na laho pasahathon na naeng parumaenta, ba sisada hata ma hita ate. Nah. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na uli, di bulan na denggan, toho di parnangkok ni mata ni ari di bagasan ombas on. Di naung sahat hami rajanami tu tonga ni bagasmuna na marampang na martua, sigomgom nasa pangisina. Asa pangantaran ni anak, parembasan ni boru ma on antong. Tu joloan ni ari on tumpahon ni Amanta na martua Debata. Laos di bagasan ombas on ma rajanami, di naung sahat hami tu tonga ni bagasmuna. Tangkas do di sangkap ni rohanami, di naung magodang tutu anaknami, beremuna sian tonga ni bagasnami. Di na naeng marsangkap beremuna i manjalo pasupasu pardongansaripeon tu angka ari na naeng ro. Ala mardomu tusi ma rajanami, ala sian huta na asing do na naeng parumaennami on. Di bagasan ombas on, di pangidoan ni rohanami nian rajanami, asa hamu ma nampuna saboru di na naeng parumaennami. Asa jangkon da tulang ma na naeng parumaennami on gabe borumuna boru Pasaribu. Beha rajanami? Gabe ma angka amangboru, angkon na horas. Tongtong do hami pe sian pihak hulahula mandok, tongtong mauliate tu Tuhanta. Di panguripion na di hita di rencananta, sian ari naung salpu sahat tu tingki on. Jala nunga marhata-hata di horong Tuhanta, di na boi rap nuaeng mardame-dame. Di angka rencanamuna dohot hami hulahulamuna. Amangboru na basa, mauliate ma di sangkapmi. Songon i naung di soaram, naung magodang berenami sian jolomu. Naeng ma antong, naeng hot pe nasida tu joloan ni ari on jala nunga rap marsiuntuan nasida dohot na naeng borunami. Alani i amangboru, dipangido roham, hami ma tutu na gabe ama dohot ina ni na naeng parumaenmu tu joloan on, na pasahaton ma tu hami. Gabe. Amangboru, pasahat ma sangkapmi, huampu hami borunami. Jala pir ma tondimi inang tu joloan on. Tubu ma ho inang, borunami dung magodang. Hualashon hami ma i. Jala hugomgom hami ma ho, pir ma tondim. Dipasupasu Tuhan ma sude angka sangkap ni roham tu joloan ni ari on. Tuhanta ma tongtong mandongani ho. Tuhanta ma tongtong mandongani hamu sude angka amangborunami. Sude boti ma amangboru. Jadi borhat ma hita asa tapasahat na naeng parumaenta tu hulahulanta di bagasan ombas on. Borhat ma hita. Tu hamu. Oke. Jadi songon i ma di hamuna raja i hulahulanami Pasaribu. Gabe amangboru. Dison nunga huboan hami na naeng parumaennami, i ma boru ni raja i. Asa jangkon hamu ma na naeng parumaennami on gabe borumuna. Tangkas do dohononnami, asa anggiat nian disahaphon Debata angka rencana na uli na denggan. Laos dipangido rohanami nian rajanami raja bolon, asa marboaboa ma raja i di na naeng parumaennami on, dung dijangkon hamuna gabe boru sipapiga ma on borumuna on. Asa tangkas annon saluhutna hita na liat na lolo, angka raja dohot angka inanta soripada, tarlumobi ma di horong ni angka hulahula. Asa tangkas nasida sude hita umbotosa, boru Sipaipiga ma tutu na naeng parumaen nami on. I ma pangidoan nami laos di bagasan ombas on. Hupasahat hami ma parumaen nami on. Hupasahat hami ma na naeng parumaen nami on, asa gabe borumuna, jangkon da tulang ma di bagasan ombas on. Hupasahat hami ma tu hamu. Tiga kali, iya. Nah, asa, iya, tiga kali dikelilingkan dulu. Kelilingkan dulu. Iya, iya. Tiga kali keliling. Nah, kelilingkan, kelilingkan. Sekali lagi, sekali lagi. Buat apa lu? Horas, horas. Horas, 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 horas. Kepada putri saya, ya, kami menerima dengan senang hati kehadiranmu di keluarga kami, boru, menjadi boru Siampudan, anak yang keempat, ya kan. Abangmu satu si William, kakakmu si Indra, kakakmu satu lagi si Yudit, baru boruku si Christine. Jadi, boru, kami bapakmu Pasaribu, sekarang kamu sudah orang Batak. Akan saya tambahkan namamu dengan nama orang Batak, sehingga nanti kamu itu benar-benar boru Pasaribu. Namamu akan saya sematkan Christine Yohana Dias Arta Uli, boru Pasaribu. Arta itu adalah harta. Bahasa Batak itu arta, itu harta. Uli itu adalah yang indah. Jadi, pada saat ini bertambah harta bapakmu, seorang putri yang baik hati dan juga yang indah, cantik. Jadi, ini boru, hugomgom hami, artinya bahwa kami dengan senang hati menerima boru kami menjadi anak kami, Christy Yohana Dias Arta Uli boru Pasaribu. On ma boras sipir ni tondi, boru. Ini adalah simbol kearifan orang Batak, supaya borumu nanti setelah berkeluarga mempunyai keturunan yang banyak, ya, dan sehat-sehat, ya. Ini boru, ya, boras sipir ni tondi, boru na tondi, boru, laos mangalangka tu keluarga, boras ma ho, kami dohot bapakmu dohot omakmu. Iya. Jadi, boru, tulangmu adalah Tambunan. Tambunan ada di sini. Itu. Nah, tulangmu, ya, tulangmu. Kemudian ompungmu Panjaitan ada di situ. Iya, di Panjaitan. Dan ini semua keluarga Pasaribu, ya, keluarga Pasaribu. Oke. Jadi di boru kami, dulu begitu kami lahir, kandung yang menyuapi kami makan sehingga bisa besar seperti ini. Dan pada saat ini, mintang-mintang tulang. Sumatera ini, sudah tanda bi babi. Bang, biar makan ya, nah, ini terus jongjong. Saya pikir tukang sotik dia. Sukses perkuliahan dan pekerjaan nantinya. Iya. Udah, anok pe mesti gasak. Ini masakan mamaku ini. Iya, mamaku pintar masak. Iya. Iya, Bu. Ndang tolor rai bagasan. Daong. Iya. Ai na hurukon na kedang au gitu. Adong potongan. Tapi sorong halak i bisa ya, itu juga. Tapi si potong dulu na minang ST so. Ini air, potong ni si bilang itu sih. Air yang jernih supaya anakku nanti ke mana pun pergi selalu menemukan kejernihan hati, ya, kejernihan semua, kejernihan di dalam kehidupanmu ya, Boru. Ini dari Bapak ya. Ya. Ya, cukup, nanti kebanyakan. Ini dari Mama dulu. Oke. Horas, horas. Horas, main mau, main. Horas. Jadi, las songon i ma di hamu na tulang nami, raja nami na, songon i ma, songon i tulang Panjaitan. Tulang na basa, tulang na basa, tulang. Sorang magodang. Jadi kalau kami tu keluarga nami, tulang nami so. Nunga hupapahi tulang. Las roha nami. Anggiat ma tinangi hata. Dari mata nini kau tulang. Inang hupapahi dari tulang. Molo tung adong na naeng sipasahaton tulang, berarti hami tingki tulang, songon na keluarga nami, sempoti hami, di hamu tulang nami. Tu jolo ma ira. Tu jolo ma ira. Tu jolo. Anggiat ma tutu marhite ulos na pasahat hami, denggan ma marmurmur, denggan ma parngoluonmu tu Tuhanta i. Alani pasahat hami ma tutu ulos tu ngoluna, tu Tuhan. Jadi sian tulang Panjaitan. Jadi parjolo ma tapasahat ma tu Tuhanta na martua i, na martua Tuhanta, ala di dia do hira hosa hangoluan, suang songon i nang hahipason pamatang nang partondion. Boi hita marnatangkap dison di bagas ni bere nami marga Pasaribu, di siala ma i tutu adong na hahalasion. Jadi di boaboamuna di bere nami, naung dijalo hamu pasu-pasu. Dipasorhathon ma di hamu joro magodang. Jadi i ma na tahalashon. Jadi dison do hami sian tulang Panjaitan, na dohot do hami marlas ni roha di hamu jari nami. Jadi buat apa, Kristin, ya, Kristin, kami marga Panjaitan. Jadi kan tadi Bapak sudah ngomong kalau marga Panjaitan adalah ompung, kalau Tambunan adalah tulang atau paman, ya. Jadi sekarang Kristin itu sudah menjadi, sudah lahir baru di keluarga Pasaribu. Jadi sekarang Kristin sudah menjadi boru Pasaribu. Nah, mungkin Kristin agak bingung. Ini gimana, gimana? Tapi dalam sistem adat Batak, memang ada tradisi Batak, adat Batak, ada namanya dalihan ni tolu, ya. Jadi di situ, kalau sekarang saya terangkan mungkin belum mengerti, nanti kalau Kristin akan, apa, karena nanti kebanyakan sosialisasinya dari budaya itu nanti pasti orang Batak. Jadi kalau jumpa nanti dengan marga Panjaitan, panggil ompung. Kalau jumpa nanti dengan marga Tambunan, panggil tulang. Kalau jumpa nanti dengan marga Pasaribu, itu orang tua. Nah, jadi di sini kami datang karena kami juga turut bersukacita karena Kristin sudah menjadi boru Pasaribu. Di sini kami membawa ulos. Ya. Ulos ini adalah sebagai simbol. Ya, kalau sudah besar disebut ulos, tapi masih kecil disebut barokah. Jadi, contoh masa dulu ya, ini udah. Jadi ini hanya sebagai simbol permohonan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, semoga Kristin diberikan kesehatan, diberikan panjang umur, dan lekas dapat jodoh. Ya, jangan menyimpang daripada ajaran Tuhan, menjadi sukacita di keluarga, di lingkungan, terkhususnya di depan Tuhan. Ya, jadi ulos ini hanya sebagai simbol, ini untuk menghangatkan jiwa dan raga. Ya, ini adalah tradisi Batak, karena siapapun dia menjadi orang Batak, dia kalau sudah diulosi itu adalah simbol untuk permohonan kepada Tuhan. Ya, demikian yang bisa kami sampaikan dari Ompung Panjaitan. Jadi songon i ma, anu, jadi songon i, jadi songon i ma, di hamu amangboru nami marga Pasaribu, songon pe haroro nami sian tulang Panjaitan, ba las ma rohamuna, songon nidok ni situatua, na mandok itu ma na pinompar huruf les ni rumah, songon pe na boi tambahen nami, amangboru nami, sai Tuhanta manggohi, ba las ma rohamuna. Sidok boti ma. Bale ma tulang. Na dohot hamu marlas roha hami, di gabe hamu marlas roha hamuna. Ala gabe hami, dung laho pinasahatmuna songon parompa ni boru nami, di boru nami, di na suhut magodang, na tengah karoha, asa dohonon ma, songon dari dua, tangkas hujalo hami parompa ni boru nami, mida hami, pata tong mangkuk ni na mangalean boru nami, songon i hami. Dison hita na mardongan tubu ate. Hita mardongan tubu si Raja Pasaribu, maksudna angka boru nami. Rap manggomgom ma hita di borunta, sian angka hamu ate. Jadi songon i amangboru. Beha tulang, asa masiajar-ajaran ma jo hita ate. Olo, olo, olo. Alana sabulan na salpu pe tong hubaen songon on apala haromaingku. Na hudok disi tulang, jolo hamu ma jora muse, hamu angka na mardongan tubu, pasadahon naung sada rohamuna, naung gabe borumuna ni on na naeng parumaen nami on. I ma jolo na parjolo. Na paduahon annon, baru pe diolophon raja ni dongan sahuta ma annon. Na taulahon. Sidok boti ma hami, Tulang. Gabe, gabe, amangboru. Nunga tarhotang nangkin hamu roha tubu. Ate, nunga sada rohanta amangboru, ate. Songon dia amangboru nami. Nunga sada rohanta amangboru nami, ate. Jadi, usahakan, usahakan untuk. Gabe ma jala horas ma di hita nasa marhaha maranggi, Bapak Ibu. Nunga tamba di hita di tangiang, las rohanta, hita pangantaon di hita, on pe, molo hami las rohanta disi, tajalo ma, gabe Pasaribu, gabe ma. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu dongan tubu, las roha nami di hamu raja parsaoran nami. Tong parsaoran partingkian tu hamu i, na manggabehon saluhutna na tarbahen di bagas tingki on, songon na hata nangkin masa hata. Denggan tubu, tabilang-bilang masa hatamuna, denggan tubu, na di rumah gulang, na tu hata na tu hamu raja parsaoran nami. Gabe jala horas, punguan na marlas ni roha. Di molo tapasahat puji-pujian tu roha ni Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon do tingki na diuron tu hita di angka na markeluarga, dohot na mardongan sahuta, na marhula marboru, sude na dipasupasu ni Tuhanta do. Jadi santabi ma di keluarga besar Sinaga, Siagian, nang pe hita mardongan tubu, jadi mata masuk toma. Jadi, parmisi ahu tu raja i, Raja Siagian, hami ma jo dison. Gabe. Masipatorhasan hata. Gabe ma, gabe. Mauliate. Jadi songon i ma, di keluarga besar Pasaribu, hami sian dongan sahuta, parlobih na uli do hami di sude ulaonmuna. Alai terkadang adong tantangan. Na hudokkon tantangan on tu hamu na mardongan tubu, borumuna, molo hulahula dohot tulang na tubu na tangkas. Alai molo hamu na mardongan tubu so tuk sogo, adong hata ni angka hahang na mandok, ai ndang digas sorang i. Sotung ninna. Jadi na maksud hami tu hamu tangkas do dohononku da, ala na mangolopi do hami dongan sahuta, unang gabe didok hamu annon, nga diolopi dongan sahuta nami on, sotung ninna hamu, hape hamu na mardongan tubu da, bope. Jadi tangkas do ahu dohononku tu hamuna, pasahat hamu boaboamuna tu sude keluarga besar Pasaribu. Terutama molo tung adong do hamu na marhahamaranggi manang na punguan di Pasaribu na adong di Tanjung Morawa dohot Deli Serdang. I ma anggo pangidoan nami sian dongan sahuta. Las ma tutu roha nami, hamu, hami dohot dongan sahutamuna di na umtamba bilangan ni punguanta gellengta di ari-ari na naeng ro on. Sai anggiat ma tiguro sirongkap ni tondina, jala dipatiur Tuhanta sude angka ulaonmuna, terutama keluarga besar Pasaribu. I ma molo sian hami sian STM Kongsi Satolop Masihumban. Las ma roha nami, holong hami ma i, Tuhanta ma na mamasumasu. Jadi kalau pun nggak ngerti bahasa Batak, nanti diminta sama bapak sama mamanya apa artinya, ya. Terima kasih. Songon i ma hata sian hami dongan sahuta. Gabe jala horas. Gabe jala horas sian hamu na dongan sahuta nami di pangidoanmuna di hami, di pangidoanmuna nangkin. Mauliate ma raja nami, nunga huulahon hami, nunga satolop be hami angka na mardongan tubu, di naung sorang boru nami dung magulang. Jala nunga huulahon hami, raja nami, raja sahuta, songon i angka boru nami, nunga pariba ni boru nami. Songon i ma jo sahat nami tu hamu raja sahuta nami. Torus ma, Amangboru. Jadi ala naung singkop huingot didok roha di naung saluhutna hamuna hulahula i Pasaribu mangolophon, tarlumobi di raja ni dongan sahuta nang di pariban nami. Suang songon i nang di raja i hulahula Tambunan dohot tulang Panjaitan. Di naung mangolophon na naeng parumaen nami on gabe boru Pasaribu. Hami sian keluarga marga Siagian pamoruonmuna mandok mauliate tu hamu saluhutna hulahula nami. Tarlumobi di horong ni hulahula ni hulahula nami Tambunan dohot Panjaitan. Rap dohot raja ni dongan sahuta nami. Rajanami, molo pe tung hata mauliate na boi husombahon hami tu hamuna di bagasan ombas on, Tuhanta ma tong na manggohi pasupasuna. Molo ditaringot di angka na masipatariparan di angka pangkataion on, annon ma hita rajanami, ninna roha, jolo hupasahat hami ma jo boanboannami tu raja i, dung i pe annon asa marsipanganon hita, beha rajanami. Amangboru, masih ada acara kita. Ai, amangboru, berarti Bah, songon i do huantusi tulang. Ai meremuna do tu hami, laos i do na hutadiashon tu hamuna. Nga dijangkon hamuna na naeng parumaennami on gabe borumuna. Nga las rohanami, tontu hamu pe ingkon las do rohamuna baenonnami, boanonnami ma boanboannami tu adopan ni raja i. Di hamu parhobasnami, boan hamu do, eta, boran hita. Jadi songon on do, di pahundul raja i do, satongkin, adong na hurang i. Jadi, ala nunga saut nuaeng gabe boru ni Pasaribu, nga tamba bilanganna. Jadi asa dihalashon jala diolophon angka tulangta, hulahulanta, songon i nang dongan sahuta, nang pe na marhahamaranggi, hamu keluarga Pasaribu, hupasahathonmuna do tong satangkup napuran manang demban. I do. Tu hulahula. Rajanami, tulang na burju. Molo taringot disi huantusi hami do i tulang. Ndang gabe hulahula Pasaribu pasahathon i tu raja i hulahula. Hami do na manghalashon, anggo taringot disi rajanami, didok roha nian, molo siap pangidoan. Jolo marsipanganon ma hita, dung i pe annon marsigabegabe ma hita, sai marsigabegabe, hupasahat hami ma i muse dohot angka parsituak na tonggi tu saluhutna na dison. Sidok boti ma hami. Gabe, mauliate di raja i, Raja Siagian. Saonari nangkiningan hatangku di internami do tong saonari. Oh, gabe, gabe, gabe. Alai molo dung rap mandok dohot hami, dohot keluarga besar Pasaribu, annon dung sai do nian tong paulahononmu. Oh, i do na. I do. Tangkas pe hami do di hamu. Las ni rohanami tu hamuna raja i, hulahulanami Pasaribu, i ma pagori ni sipanganon na so sadia i. Asa dohononnami ma rajanami, molo tung balga ndang pola sipujion, alai molo tung songon i pe na boi hupatupa hami, unang ma adong sarita ni raja i. Asa dohonon ma songon hata ni pagori ni sipanganon na hupasahat hami tu hamuna raja i, hulahulanami Pasaribu. Asa tintin ma na tinompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe nuaeng rajanami pagori ni sipanganon na boi hupatupa hami laho palas rohamuna. Las ma roha ni raja i, Tuhanta ma tong na manggohi pasupasuna. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Hupasahat hami ma on rajanami. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Tongtong ma dipasupasu Tuhan. Sidok boti ma hami. Oi. Jalan hamu ma, hulahula. Halo. Halo, Dek. Apa nih? Udah, udah. Kenapa? Pintu batu. Kami jalan horas. Dongan sahuta. Dia on ma di hami na marhahamaranggi. Dia on ma tulang hami na mardongan tubu. Boru. Raja ni dongan sahuta. Dongan sahuta. Oke, songon na boru na basa. Mauliate ma tu Tuhanta di jolo ni ari on. Di na hita mangulahon paribagasan sian amangboru na basa, na dihorathon hami di hami amangboru nami. Di na ro pasahathon songon tugu sipanganon tu hami hulahula na basa i, manghorathon hami. Jadi berarti kalau amangboru, boru pasahat hami pe songon tingki di dison, tu pamangan amangboru, alai dohonon nami ma songon na tio di tio, na tio di rumah, songon na tio di rumah, dengke tio, dengke sada, dengke ganjang, pamangan amangboru. Tuhan ma. Di hamuna parhobas nami, asa padalan hamu ma sipanganon. Ate. Parhobas nami. Unang, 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 asal boi huruf kami, boi kami, kami. Ya, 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 ya. Jadi, Pak, ala ulaonta ma, ulaonta ma, no. Jadi, kalau nami, hata sigabe maksimal. Kalau ulaon sonari, kamu mangatur. Jadi, masih aja, Pak. Songon i do. Gabe ma saluhutna hita. Jadi songon na roha nami be. Parjolo ma hita marlaku. Dung i annon tu pariban nami, sahat ma tu raja na sola nami. Laos pasahat hami ma tu hulahula nami dohot tulang nami. Laos mulak ma ro sian pangkolan, soalna maraya tulang nami. Jadi, tu saya tu tulang nami, raja Panjaitan, kami do pasahat pangkolan, kami do nami. Soalna roha nami de. Kami do horas. Kami do horas tu. Boru, di boru nami, boru nami. Jadi, mauliate ma di hamu raja nami, raja Pasaribu. Ala dilehon hamu do partingkian boru marhata. Wanita, memang pariban boru. Na mangalap boru Pasaribu sahuta. Jadi, tongtong ma hita mauliate, Tuhanta marpangalaman basa. Bisa dilepas di bertampak di joro ni Tuhan na badia on. I ma di na ro pariban nami marga Siagian. I ma na paboruhon. I ma sorang magodang, i ma main nami ma. Jadi las roha nami di boru dison, na las roha nami tu hulahulanta raja i Pasaribu. Didok natuatua, molo boru sorang magodang, i ma nangkin na dipatau hamu tu nasida, boru Sipaidua nangkin na marasa bangkit Sipariongku, bangkit Sipaitonga. Jadi anggiat ma tutu Sipaiopat. Oh, iya. Jadi kepada Kristen, itulah adat Batak. Saya tahu kalau di daerah sana ada juga marga Kelian. Tapi kalau di orang Batak, boru Pasaribu lah, inang permen. Amangboru lah. Nah, jadi, selamat sukses menjadi sang boru Pasaribu. Asa dohonon ma songon hata natuatua, pinauli ma sagusagu, pinigan pasu. Hinauli laguna, marga Siagian dohot marga Pasaribu, saribata ma tong na masumasu. Sahat solu tu sahat Tigaras, nunga sahat ampe di paboru hamu marga Siagian. Pariban nami tu raja, tu raja Pasaribu, sahat ma panggabean, sahat ma panggabean. Songon i ma boru, sahat ma tu raja Yusuf. Mauliate di hamu boru nami, sahat ma di hamu boru nami. Bisa pasahathon ma i. Ulaonna na mangain i dope on. I do. Ai nangkin kian do ni. Gabe-gabe. Di hamuna marga Siagian, dulu, kita gabe-gabe, kita gabe-gabe, kita gabe-gabe. Songon i ma nang di tulang nami ate. Ma tabaen nangkiningan, minta boru nami. Las roha tuson. Kepada anak kami, Kristi Yohana Dias Artaulia, saya tahu nanti namanya karena saya yang menulis ininya. Terima kasih. Sekarang, semenjak di kami ini masih tahu gereja bahwa anak kami, Bapak Sari Utama Saputra. Terima kasih Tuhan. Lahir setelah besar dan ditambahkan berkat daripada Tuhan. Saya telah menghibur kami, menjadi anak kami, dan menjenjang waktu perkawinan kepada anak kami. Semoga anak kami sehat, sukses dalam proses staminanya. Nah, pinompar ma ho, sama-sama di hula-hula ma on, dua di satu on. Nah, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta, tapi betul bersama kami. Kami sudah mendapat berkat dari Tuhan atas kehadiran anak kami di dalam keluarga Pasaribu. Pas itu anaknya, namanya dari Arta. Arta itu adalah harta yang paling baik. Nah, jadilah menjadi anak kami yang terbaik, anak kami Kristiananya. Terima kasih, selamat datang di dalam keluarga Pasaribu. Terima kasih, ya Allah, sudah kita bertemu. Mauliate ma. Mauliate ma di pariban nami, na marhutang. Pariban nami, na marhutang. Gabe jala horas, Mas. Gabe jala horas. Pasahat ma tu pariban nami. Mauliate ma, jolo tapasahat tu Tuhanta panggabean basa i. Alani na tiur borunta jala tangkas dibaen Tuhanta i ma di na mangain anak. Boru di na paingkot tu keluarga Siagian. Tu keluarga Pasaribu, denggan ditamba ma bilangan ni Pasaribu. Mauliate ma di Tuhanta. Didok natuatua keluarga Pasaribu, on ma i di molo waktu. Poltak bintang ni na manikam ide. Ia tutu las ni roha ni keluarga Pasaribu dohot hami dongan sahutamuna marulae, i ma anggo keluarga nami pada saat on. Jadi sian dia ma tu joloan ni ari gabe boru silas ni roha di keluarga ni Pasaribu. Alai gabe las tutu roha, boru na magulang, di paridi hamu be on, tingki metmet dirawat, alai nunga pintor gabe jongjong di tongatonga ni keluarga Pasaribu, sada sihalashononmuna do tu Debata. I ma anggo sian hami keluarga ni Sten na marlas ni roha dohot hamu di bagasan opas on. Jadi songon i ma di na las rohanta di na ro pamoruon ni dongan sahuta nami keluarga besar Pasaribu, i ma tutu keluarga besar Siagian. Di manogot ni ari on nunga tiur sude mardalan dohot denggan di bagasan las ni roha. Alai di bahen i nangkin ndang adong dope na mangkatahon sipanganon na tabo na niboanmuna tu hami manang tu keluarga Pasaribu hulahulamuna. Jadi amang Siagian, nunga bosur hita mangan indahan na las, jala sagat hita marlompan julu na pinatupamuna. Saudara ma i antong. tu bobi sipaniak holi-holi ma antong sipalomak imbulu, sipasindak padayu. Tapasu-pasu ma antong, dipasu-pasu Tuhanta. Jadi asa songon nidok ni na tua-tua ma antong boru nami tu hamu keluarga Siagian. Bagot na marhalto ma antong na niabadi tu robean. Ba horas ma hami lae nami sian dongan sahuta na manganhon. Ba tu gandana ma di hamu na mangalean. Jadi suang songon i ma antong tapasupasu las ni roha jala hamu ma keluarga besar Siagian. Tu angka ari na mangihut Tuhanta ma na mamasumasu. Jala sai Tuhanta ma na patiurhon na niparsinta ni rohamu tu angka na naeng. Asa dohonon ma songon nidok ni na tua-tua, sititi ma sidok. Na pinantikhon hujur ma tu tonga ni tapian, ia tusi hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Jadi songon i ma da dohononku, anak ni halak Tuban, ala buka pe na naeng mandok hata, hupasahat hami ma tu hamuna keluarga Pasaribu, mauliate ma di hamuna, mauliate ma di Tuhanta. Horas. Mauliate ma di hamuna raja nami. Marudut ma, pasahat hami ma tu hulahula nami Raja Tambunan. Boru nami, kau ini, kau. Keluarga besar Pasaribu, mauliate ma di Tuhan. Jadi, sian hami hulahula Tambunan, tabayang hami ma tu acara selanjutna, acara martumpul, martumpul. Songon i ma sian hami keluarga Siagian, naeng gabe dua, sakeluarga di hami, tu keluarga Pasaribu. Jadi, tangiang tong, tangiang sian hami hulahula, asa rencananta tu mardalan do las ni roha, mauliate ma sian hami hulahula Pasaribu. Mauliate ma, baru tu Tuhanta i. Sian motor kita, sian salpu, atau di kereta, mobil, kita, dapat support, di mana, kalau mengenai boru, dari kami, di mana, Tuhanta, nah, Tuhanta. Jadi, saya kira orang situ. Jadi, kalau nanti itu apa, itu lah. Minta ma gabe, kalau dapat saya, ada yang benar gabe di Pasaribu do, ya, gitu. Asa maringan oleh Paulus. Wah. Surat nangka ma, surat nangka ma. Tudia hamu mangalangka, tapi si ma hamu na dapotan. Tahan, rumah sampai dia rumah tahan, dia karena itu kamu marga yang harga Pasaribu. Boru, Huta. Nah. Sampai kan, orang-orang satu apa dia. Enak. Jadi, mauliate ma tulang, di angka hata na uli, hata na denggan na pasahat tu hami, anggiat ma tutu, anggiat ma tutu, songon i ma di hamu angka amangboru nami. Amangboru na basa, mauliate ma di Tuhanta, di las ni rohanta di bagasan sadari on. Amangboru, na ro hamu tu bagas nami. I ma na laho padingkon na naeng parumaenmu gabe boru nami, gabe tulang. Jala nunga huading hami, nunga huampu hami. gabe boru Pasaribu. Hubaen hami ma on boru nami, boru sinomor opat. Mauliate ma jala goarna, hutambai hami Arta, Arta Uli. Anggiat ma tutu gabe goar sipajoujouon, gabe goar sipateheton di tongatonga ni keluarga. Di sangkap nasida, di sangkapmuna angka amangboru. Tu joloan ni ari on, di na laho mangulahon na denggan i. Amangboru na basa, las ma roha nami disi. Dipasaut Tuhanta ma i. Gabe mangkorhon las ni roha ma di keluarga ni, keluarga ni amangboru nami, songon i nang hami saluhutna. Amangboru na basa, martamba-tamba las ni roha nami. Gabe di na ro hamu mandapothon hami hulahulamuna marga Pasaribu. Sada hamu hira hami angka amangboru nami. Toho ma i pardongan tarsorat i, parpsalmen i, ida ma dengganna i jala ulina i. Di angka na marhaha maranggi, molo di na marsiagung hula. I ma na las ni roha nami angka amangboru. Antong, tangiang nami ma tu hamu angka amangboru nami, asa berhaluka ma togu-togu ni lombu. Atau nanti di mana togu-togu ni horbo. Tangiang nami angka amangboru, nang angka amangboru nami, amangboru nami, saut matua ma togu-togu ni horbo. Sahat ma tong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa eme sada tua gabe indahan siparoha, Amanta Debata do sidohot tua, horas ma hita keluarga amangboru nami, keluarga Pasaribu parroha. Asa suda pakat ma tu di bawah tabian. Di hamu angka amangboru nami antong. Tusi ma angka amangboru, amangboru mangalangka. Tusi ma dapotan parsaulian, buat ma tong dipasupasu Tuhan. Opat angka amangboru. Nunga hami rudut pasahathon hata na uli. Sian hami marhata tu boru nami, pasahaton nami, songon i tulang nami, nang raja ni keluarga nami. Amangboru na basa, sahat ma antong tangiang nami angka amangboru. Asa anggiat ma tutu ampe tu parsibuanmuna, tu tualamuna, ampe ma antong nang dengganmuna. Asa hata na uli hata ni angka amangboru. Harbangan ma dalan tu huta, dalan tu huta. Hata na uli hata na denggan na pasahat hami tu hamu angka amangboru nami. Tangkas ma antong, hamu ma antong na jabu. Sidok boti ma angka amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami Pasaribu. Jadi, mauliate ma tulang. Nangkiningan songon na dipaingkirhon dongan sahuta. I ma sipanganon taparsolihon i. Tung pe agak lambat tulang ate. Tuhanta ma na masumasu. Gabe, gabe. Ayo, nami. Ia tulang. Nunga boi hita tinggal mangan dalas sa parlu panada uhum ni asli na hubat paha. Sai baru orang dia bisa baru uli seperti itu supaya kuliah. Tulang. Tu songon i pe na boi taparuhon hami marga Siagian. Ati di masih paruhon. Tu songon i pe na boi taparuhon hami, pamuhun marga Siagian. Amanta Debata ma pasupasu. Laos songon i do di hamu hulahula ni marga Siagian. Marlebian hamu, anu hata na uli hata na horas. Nang songon sian dongan sahutamuna, tong hulahulamuna, tulangmuna, nang angka borumuna. Alani, tulang, hami saporlu pargedang marga Siagian. Adong hata na uli mandok. Horbo sihutaon na di sahat na ualu, marlilik, marbuto marlilik, mangagat ma di balian, margalugalu ma di balian. Jadi, hata na uli hata na horas na pinasahatmu. Na uli hami, hamu pe hulahula nami Pasaribu. Aku lepo, aku manajan. Asa harbangan ma dalan. Harbangan ma dalan tu huta, balagu tu huta. Hata uli hata na horas na pinasahatmuna. Sude do hata na uli Pasaribu. Aku lepo ma tu huta manajan. Asa sude ma sahat ma tu huta. Nunga sahat ulaon na di kosong. Na di huta, huta di kota di barang kamu. Na naeng parumaen nami. Sama do boi, sama do merasa. Jadi, songon i ma di hamuna raja i hulahula nami, andorang so husingkopi hami, nangkining nga isingkopi anggikon ni aha, alai andorang so husingkopi hami raja nami, ro ma hami mandapothon hamuna. Asa hata ni natuatua na mandok, ndang sungkun bulu ndang sisangkot gabe badia, ndang suda pasahat uhum, ndang hape sibaenon so sadia. Antong borhat ma i. Jadi songon i ma di hamuna raja i hulahula nami Pasaribu. Molo pe tung hupasada hami laho palas rohamuna. Las ma roha ni raja i. Pasahat hami ma tu hamu hulahula nami Pasaribu. Suang songon i ma nang di hamuna raja i, hulahula ni hulahula nami Tambunan. Tung songon on pe raja nami na boi hupasahat hami. Hata ni natuatua na mandok, tintin ma na tinopa, jari manis ma hasapotan. Tung songon on pe raja nami na boi hupatupa hami. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma nang di hamuna raja i, tulang nami, tulang ni hulahula nami on Panjaitan. Songon on pe raja bolon, songon palas rohamuna sian hami ibeberemuna marga Siagian. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna ate. Pasahat ma tu tulang. Di raja ni dongan sahuta nami, hata ni natuatua na mandok, tinampul silator, bontar margotagota, sisatunggaon do na mardongan sahuta, nang pe asingasing margana. Antong, sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean, pasahat hami ma songon palas roha ni raja i, raja ni dongan sahuta. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Suang songon i ma nang di hamuna pariban nami na mangalap boru Pasaribu. I do hata ni natuatua na mandok, tanggo pinggol ni hirang, tumangguan do na marpariban. Mansai las roha nami di hamuna pariban nami di bagasan ombas on, di sada ni rohanta angka na marpariban ate. Jadi tung songon on pe nuaeng na boi hupasahat hami tu hamu pariban nami. Asa hata ni natuatua na mandok, tintin ma na tinopa, jari manis ma hasapotan. Tung songon on pe pariban na boi hupatupa hami, Tuhanta ma tong na manggohi pasupasuna. Pasahat ma tu pariban. Jadi songon i ma di hamu saluhutna amanta raja, inanta soripada, ro di sude situan nami. Ate, jadi tung songon on pe nuaeng na boi hupatupa hami songon pasituak na tonggi tu hamu saluhutna, amanami, inanami, hulahulanami, ro di sude hita na liat na lolo. Asa hata ni natuatua na mandok, ndang sungkot ulu, ndang so sangkot gabe padia, ndang sungkot pasahat uhum, nang pe sibaenon so sadia. Antong ro ma hami pasahathon pasituak na tonggi tu hamu saluhutna amanta raja, inanta soripada. Mardalan ma hami. Sahat ulaon di na mangojakhon na naeng parumaen nami gabe boru ni raja i, boru ni tulang nami marga Pasaribu. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Tongtong ma dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata pamangko sian hami pamoruonmuna marga Siagian, horas jala gabe, gabe ma jala horas. Hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Gabe ma boru, hamu na gabe ma saluhut, horas. Jam 11. Gabe ma. Jadi ope di hamuna, hulahula nami Raja Tambunan dohot tulang nami Raja Panjaitan, dos ma hami mangkatahon asa hamu ma manutup punguan on di bagasan partangiangan on. Oh, iya, oh, kan. Ai telu di situ, ya, kita nggak di situ. Langsung aja. Dulu. Oe, kabar beda rota, rota Yunita. Amanami, na marhabangsa Indonesia. Ama ni Tuhan nami, Tuhan Jesus Kristus. Mahuluk hami, mahuluk hami. Tuhan, na ro hami di jolo ni ari on, ima angka ianakhon nami Pasaribu dohot Siagian, na marsada ni roha nasida Tuhan, ima naeng mangulahon adat hapataon, macam pahpa, parhebeon, dan na husori Tuhan na mangihut. Tuhan, manusia na diri nami, adong halak pe na pe guru Tuhan. Alai molo na mangajar-ajar hami, mangurus hami, na boi ma hami Tuhan, jadi studi Tuhan, kau di dunia. Antong Tuhan, yang suluh kami, nami yang kami. Sebarang Tuhan, pasu-pasu ma. Jala parhusui, asa anggiat boi nasida mangulahon i, songon ulaon nasida i, Tuhan, na mangihut, gabe puji pamuji hami tu Tuhan. Tuhan, hurang dosa i na nuntir pamuji, parpadu hami tu Tuhan. Jala memang, di do, di do, antong Tuhan, tangiang pangidoan nami, Tuhan, Tuhan, Tuhan. Jala jalo ma Tuhan tangiang nami, Tuhan, tangiang nami, marhite Jesus Kristus, Tuhan, Tuhan, Tuhan. Mula nami. Amin.